Mayap a yabak pu, ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer D. Magat. Aku, Ginu, manalig ku king alang kupas a lugud mu. Matula ku uling iligtas mu ku. Dalit ku keka, Ginu, uli na ning mayap a depat mu kaku. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, ganakan tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas taya ngening miyagnanagna ning kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na ke sana king dalan nang Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwil da sana ing nanumang makasalangsang king mayap a balita. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, e kayu mipapamarsala bang e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita na ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras na ning kasakitan. Ausan ta lang mapalad uling mebiasa lang mibata angga king kawakasan. Dimdam yu na ing tungkul king kapibabatan nang Job. Balu yu nung makananu neng inablasanan ning Ginu bandang tauli. Iti pakilala na king ing Ginu malugud ya at mapaglunus. Kapatad, maygit king sabla, e kayu susumpa neng mangaku kayu. E kayu pasaksi king banua o king yatu o king nanu pa man. Sabian yu, "Wa," nung wa ing buri yung sabian, at "Ali," nung ali. Ban e na kayu atulan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu kekayang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Ing sabla kung kasalanan keyang petawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mememua at tapat ing lugud na. E ya tatanam mua kenuman, o mua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing albugan king aslagan, makanyan la karayu keya ring kekatamung kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapaglunus. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing amanu ning Ginu manatili kapilanman, iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sakup ning Judea, at dinalakit ya king ilug na ning Jordan, pasibayu reng pilupungan ding dakal a tau. Antimo ing sadya nang daraptan, tiru na la. Linapit la kaya ring mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian Lepitan de ring mapilan a Pariseo, buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Sabian mu kekami, ngarang kinutang, ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning lalaki ing asawa na? Nganang Jesus karela, nanu ing kautusan a binye nang Moises kekayu? Ngara namang mekibat kaya, pepaintulut nang Moises ing gawa yang kasulatan king diborsyu ing lalaki, kaybat malyari na lang mikawani. Sinabi nang Jesus karela, sinulat neng Moises kekayu iting tuntunan, uling tutu kayung masakit ituru. Dapot kanita pang kamumulan, inyang lelangan ne ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ring tau. At uli na niti, lakwan ne ning lalaki i tata at i ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. Ding piabe na ning Dios, e na la sukat pikawanyan ning tau. Inyang karina la bale, pasibayu ring alagad kitnan de i Jesus tungkul kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na at makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya laban king kayang asawa, makipangalugud ya. Antimurin ing babaing kawani king asawa na at makiasawa king aliwa, makipangalugud ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Good morning. Nabengi bayu ku matudtud, manalbe kung news. At metung kareng news, ya pin ing me-approve ne ing divorce bill keng Kongresu. Buri na sabian, keti king Pilipinas, ustung pinirma na ne ning presidente ita, atin nang divorce. Balu taya buring sabian ing divorce, agyang inanakan mu ne, agyang anam na ka anak king metung a babai, malyari mu neng lakwan, malyari mu neng kawanyan. Balamu toothbrush nya mu ing tau, istung e mu ne buri, ugse mu ne. Dakal la reng kongresista anya sinambut ya ing divorce bill, ing makiburi king divorce. At anyang sabian na ning President ning Kongresu, katlu neng reading, katlu neng approval ing divorce, dakal la ring pinalakpak. Papalakpak la, isipan ku, uling agyang meka-apulu neng anak, malyari na neng lakwan ing asawa na. O yan pu ing pisasabian ngeni king ebanghelyo. Ing Apung Ginu ngana, ali. Ing tau, wa, ngana. I Santiago, i Saint James, king kayang sulat a binasa ta ngeni ngana, e ka susumpa. Istung mikiasawa ka at sinabi me itang "I do," sumpa ya ita. Sumpa ya, pangaku ya king luguran me ing asawa mu for better or for worse. Ngeni pung panaun tamu, for better ya mu. Istung worse na ing pisasabian, kawani na ka, lakwan mu ne. Makanyan ya ing divorce, ing Apung Ginu, e na katamu likwan. Uling pinili na katamu. Anya pin ausan de ing Santa Iglesia, esposa ng Kristo, the spouse of Christ. Ngeni, nung pasaway ya ing esposa mu, nung panasakitan na ka ning partner mu, lakwan me. I Jesus, ali na, ali na katamu lakwan. Agyang pete taya sinabit king krus, e na katamu lakwan. Uling mengaku ne, uling pinili na na katamu. Sasabian na king Ebanghelyo nang San Juan, "Aliwa ikayu ing memili kaku, aku ing memili kekayu." At uling pinili na katang Kristo, e na katamu lakwan. Ketang aldo ating minaus kaku, complain neng complain keng asawa na. Complain neng complain. Metung mu ing kitang ku kaya, "Ninung memili kanyan, aku?" "Yaku pu," ana. "O ika pala. Ika palang memili, pinili mu ne, at saka ngeni mag-complain ka." Ing divorce pu, me-approve ne keng Kongresu. Apruban na ne kanu ning Senado, anang Chiz Escudero nabengi. Ustung in-approve na ne ning Kongresu, apruban ya naman ning Senado. Istung in-approve ne ning Senado, apruban na ne ning Presidente. Buri nang sabian, ulitan ku, keti king Pilipinas, ustung buri mu neng kawanyan ing asawa mu, malyari na, at malyari na kang makiasawa king aliwa. Dapot sasabian na ning Ginu, ninuman ing kawani king asawa na, at makiasawa ya king aliwa, mikakasala ya. Mikakasala yang pamikapangalugud, adultery. Ing batas ning tau dapat makatuki ya king batas ning Dios. Talakad tamu pu ngeni at karing panalangin ing kekatang pakibat, pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap to sana at asane king bie ra ding aral ning Ginu tungkul king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese ring katungkulan a ume rang tanggapan, at iyakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibie-bie king pamisan metung at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristiano. Asalese ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metungan mu ke king lugud, O Ginu. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak, ban mikatawan tau at mibili lalam nang pamaningat di Jose at Maria, maging pialimbawanan mi la sana ring banal nang pamilya ning Nazaret, iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape a daraun mi keka, tinapeng ibat king gabun at pipagala ning tau ban para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a daraun mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagala ning tau para kekami maging inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, samantalang yayampang mi la reting ain, ing kekaming pamanyamba king espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no keng Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, king dalise lugud, pagmasusyan mi ya ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, Kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, ding kekaming pari king Holy Rosary, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, ampon ding sablang sasaup king parokya mi. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan king Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngeni misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ngan ding meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kakung pamalita, sablang makapagmulalang depat mu, keka tumula ku at magsaya ku, purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, gagawan mu keng kayagum nang Kristo. Kapamilatan ning pamagkapilit ming makiwangis kaya keti king yatu, dasnan mi sana ing pamakirake king kayang ligaya karin banua. Nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu ring San Jose para king kekatamung Marianihan ngeni. Parangalan taya ing Nuan a Birhen Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Almighty everlasting God, you prepared the Virgin Mother, body and soul, to be the mother of your only Son. Grant that through her intercession, we may be delivered from present evils and from everlasting death. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king bendisyon. Ginu, aduan mi keka ing bendisyunan ming balang metung kekami ngeni. Maging tapat ke sana king kekeng pamaglugud, lalu na retang pinili mi nang luguran. Pinili da na ka uling kaluguran da ka, e da ka sa lalakuan kapilan man. Nung makananung e mu ke lalakuan at painggulutan kapilan man, lalu na potang mikakasala kami. Bendisyunan mu ngan ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mu no pu sana. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupaya at ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.